Au cœur d'un village florissant, vivaient deux amies inséparables, Zuri et Malaïka. Elles étaient comme deux âmes sœurs, partageant chaque joie et chaque peine. Zuri était connue pour sa beauté éclatante et son charme envoûtant, tandis que Malaïka brillait par sa gentillesse et sa loyauté. Un jour, un jeune homme nommé Kofi arriva au village. Il était beau, fort et plein de sagesse. Malaïka tomba immédiatement sous son charme, et leur amour grandit rapidement. Zuri, quant à elle, était secrètement jalouse de leur bonheur. Un soir, alors que Malaïka et Kofi se promenaient sous le clair de lune, Zuri les suivit en cachette. Elle vit leur amour et leur complicité, et un sentiment de haine l'envahit. Elle décida de détruire leur bonheur. Zuri commença à répandre des rumeurs sur Malaïka, la calomniant et la décrivant comme une femme infidèle et manipulatrice. Elle utilisa son charme pour séduire Kofi, lui faisant croire que Malaïka le trompait. Kofi, aveuglé par la jalousie et la colère, commença à douter de Malaïka. Zuri poursuivit son plan machiavélique, semant la discorde entre les deux amants. Un jour, Zuri alla rencontrer un jeune homme dans le village. Elle élabora un plan avec ce dernier afin de piéger sa copine. Elle demanda au jeune homme de se faire passer pour le copain de sa copine afin de faire croire à son amant qu'elle lui trompe. Alors ce jeune homme, le jour suivant, arrêta Malaïka sur le chemin et lui demande des renseignements. Pendant ce temps, Zuri courut chez Kofi prétendant qu'elle a vu sa copine avec un autre homme et lui demanda de lui suivre sur les lieux afin de le voir de ses propres yeux. Sans savoir que les trucs n'étaient comme il pensait être. Au loin, Malaïka remarqua son amant furieux qui s'en allait. C'est ainsi qu'elle demanda à l'inconnu d'éviter de lui retenir et courut vers son amant furieux. Celui-ci ne voulut pas écouter la version de Malaïka. Pour lui, il venait de confirmer que les rumeurs et doutes sur son infidélité étaient vraiment vrais. Finalement, Kofi, épuisé par les mensonges et les doutes, rompit avec Malaïka. Malaïka, le cœur brisé, ne comprenait pas ce qui se passait. Elle avait perdu son amour et sa meilleure amie. Zuri, quant à elle, savourait sa victoire, se rapprochant de Kofi et espérant le conquérir. Mais les esprits de la forêt, témoins de la trahison de Zuri, ne restèrent pas indifférents. Un soir, alors que Zuri et Kofi se promenaient près du baobab sacré, un vent violent se leva. L'arbre, habituellement silencieux, se mit à gémir et à pleurer. Les villageois, effrayés, se rassemblèrent autour du baobab. Ils virent alors les larmes couler le long de son tronc, formant des rivières de tristesse. Une vieille femme, sage et respectée, expliqua « Le baobab pleure la trahison de Zuri. Elle a brisé le cœur de son ami et détruit un amour pur. Les esprits de la forêt sont en colère. » Kofi, réalisant la vérité, fut rempli de remords. Il comprit qu'il avait été manipulé par Zuri. Il se tourna vers elle, le regard empli de dégoût, et la rejeta. Zuri, honteuse et démasquée, fut bannie du village. Elle erra seule dans la forêt, maudite par les esprits. Malaïka, quant à elle, fut réconfortée par les villageois et retrouva sa paix intérieure. Kofi, rongé par le remords, implora le pardon de Malaïka. Elle, avec son grand cœur, finit par lui pardonner, mais leur amour n'était plus le même. La trahison de Zuri avait laissé une cicatrice indélébile. Le baobab, symbole de sagesse et de justice, continua de pleurer, rappelant à tous les dangers de la jalousie et de la trahison.